Helo, fy enw I yw Eleri. O'ch chi'n gwybod, jyst wrth wneud eich ewyllys, bod modd i chi helpu draws newid bywydau pobl ar draws y byd. Trwy wneud eich ewyllys ym mis Tachwedd, trwy gynllun Will Aid, byddwch chi'n cyfrannu tuag at waith ardderchog cymorth Cristnogol ac 8 o elusennau eraill. Dwi wedi gweld drosto fi fy hun sut mae cymorth Cristnogol yn gallu trawsnewid bywydau pobl. Fe wnes I ymweld â Bolivia a gweld sut mae cymunedau cynhenid yn yr Amazon yn derbyn cymorth I allu ymdopi gyda'r newid yn yr hinsawdd. Mae cymorth Cristnogol a'i partneriaid wedi adeiladu storfeydd hadau, wedi gosod pympiau dŵr a ffwrnesu solar, ac maen nhw'n cefnogi'r cymunedau I ddarganfod eu llais mwyn gallu ymladd dros eu hawliau I warchod eu tir a'i ffordd draddodiadol o fyw. Felly, helpwch cymorth Cristnogol I barhau gyda'r gwaith ardderchog maen nhw'n ei gyflawni ar draws y byd, trwy wneud eich ewyllys mis Tachwedd trwy Will Aid. Ewch I wefan Will Aid neu ffoniwch nhw I gael mwy o wybodaeth.